Wrong place. New Jamaican Movies 2024. Starring Sister Petra, Ethic Boss. Errol. Yes, mommy. Wah yuh a do? Mommy, a mi homework mi a finish up, mommy. Homework yuh doing when? When? So what were you doing yesterday evening when you come in from school? Mommy, mi friend dem did a play marble, so mi go out deh go join dem, mommy. Cause mi know mi coulda finish it early this morning, mommy. Wah mi tell yuh seh? A evening time a di first thing yuh fi do when yuh come from school. When mi come in, must finish up mi homework. But mommy, dem did a play, mommy, so mi just waan go join dem. So yuh shoulda do yuh homework first and then yuh go join dem. So now inna morning when yuh fi a hurry up and fi go school, dat yuh nuh go school late, yuh come a come tell mi bout yuh a do homework. Listen, mi likkle bwoy. Listen, mi likkle bwoy. Don't test mi. Mommy, mi nah go late, mommy. Listen, a di last time mi a go warn yuh. Mek sure every evening yuh come in, yuh do yuh homework, and then yuh go find something do inna di yard before yuh play. Mommy, but if dem out deh a play, wah mi must do then? Every day yuh get up and play. You is not like dem. Yuh understand wah mi a seh? A nuh yuh teeth yuh hiss pon mi a while ago? No, mommy, a something deh right. Just mek mi see wah inna yuh mouth. Nuh mek mi box inna yuh face, yuh know. Don't play with me. Don't start it. Yuh notice seh it's me and yuh alone, bwoy? Mek mi tell yuh something. Yuh see, anyhow when mi come up a school and mi come fi yuh report and dem seh yuh nah do good, right up deh mi a disgrace yuh. So yuh mek sure yuh a do yuh work and yuh mek sure yuh nah gwaan like yuh a nuh don a school, cause mi nah send no don go up deh. And moreover, wah yuh a do inna hat? It is a part of the uniform. Mommy, yuh nuh see seh out a door cold, man. That's why mi put it pon mi head, man. When mi reach out a school gate, mommy, mi tek it off. Wah yuh a bawl fah? Yuh know seh a wicked yuh wicked mek yuh a bawl, bwoy. Wah yuh a bawl fah? Inna mi face a while ago, mommy. Mi lick yuh hat? Yuh nuh lick mi hat, mommy, but Look here. Too big fi yuh get lick. Yuh coulda big till yuh shrivel. Mi a yuh mama, as long as mi alive, mi a drop lick under yuh skin. Cause mi see my grandmother deh drop lick underneath his big old son weh a 40-odd year old a come from nowadays, pickney different. From America. And him run from him ma, don't argue with him. So yuh come tell mi and yuh a likkle pissy tail bwoy. No, mommy, no, a nowadays time and old time. Who cares about nowadays time? That's the reason why unu come turn criminal and thief. And the first thing unu do, unu mek unu friend dem kill off unu parents. Mi nah go, mek mi tell yuh seh, any day mi waan drop lick under yuh skin, mi a go drop it. And nuh come argue with mi, cause mi nuh know how, since when yuh have mouth. Anyway, yuh tie up di goat dem, cause if yuh think seh mi don't forget. Mommy, mi tie dem right deh so, mommy. Right where? Right deh so over pon di property deh so, mommy. Di property weh over deh so weh nyam dung already. So dat mean seh a dirt yuh tie di goat dem fi nyam. But likkle pickings deh a ground, di goat dem, mommy, after dem nuh eat nuff. Yuh woulda waan somebody tie yuh one place weh no food nuh deh fi nyam, bwoy. Eh? Just because yuh waan hurry up fi go a school, fi go ramp. Man, but yuh deh a daytime, mommy, yuh nuh can go check pon di goat dem. Every time a mi alone a get whole heap a chores inna house, so yuh deh a daytime. Errol, mi check pon di goat dem a daytime, but mi nuh expect fi go early inna di morning when mi have whole heap a things fi do. Errol, don't get mi dirty, cause mi see one different side a yuh weh anybody did tell mi seh yuh stay so. Weh yuh a throw up more tea fah? A what kind a tea dis, man? Di same tea weh wi drink every day. Man, mi tell yuh dat it's soursop leaf tea, mommy. It's something a run mi belly, yuh know. Weh soursop leaf tea a run yuh gut? Every morning mek mi drink it, man, it a run mi belly. Yuh know, she seh soursop leaf a purge out mi belly, It a purge yuh because gas inna yuh gut. Why yuh can't buy Milo tea now? Every single morning, tough crackers and soursop leaf tea. Yuh must expect seh it a get used to mi system. All when mi go a school, every minute mi have running belly and mi a pee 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 every minute. And soursop leaf a cause dat, yuh know, mommy. But look here, yuh know why yuh pissing so hard? Because it a purge yuh like weh yuh a seh. All a di wine inna yuh body. Sure. Errol, weh yuh waan mi fi do? Tell mi weh yuh waan mi fi do. Mi try look work, nobody nah gi mi no work. Mi try fi do everything fi see if mi can give yuh a proper meal a morning. So weh yuh have mi for then? Weh yuh have mi for? Yuh never just leave mi until When yuh can sort out yuhself, yuh have mi money, yuh nuh haffi have dis stress fi deal wid now, yuh know. And mi nuh haffi have dis likkle bit a food a deal wid a morning time. Not even one likkle bowl a chicken or likkle fry egg and likkle sausages pon mi plate. Every morning tough crackers and, man, yuh shoulda wait till yuh can manage yuhself fi have mi, man. Well, look here. Me and your father was going on pretty well until your pupa left me. Wah mi can do? Your pupa left after yuh born. Wah mi can do? Eh? Di man seh him nah go mek no pickney pin him down. Him gone to a white woman. Wah mi can do? Eh? Mi nuh have nobody, mi nuh have no help wid yuh. And mi a try my best, at least yuh get likkle tea. Yuh know some pickney don't get not even tea fi go a school. All a my friend dem get big breakfast before dem. Yuh know wah dem parents a do? Yes, mommy. Wah dem parents a do? Dem a work very hard, mommy. Yuh don't know wah dem parents a do. Enough dirtiness parents do, as well as some a dem have dem business and some a dem work, yes. But some a dem, when yuh see a nyam big food, dem get big breakfast and that is enough, mommy. So yuh want mi go out a di way fi gi yuh big breakfast, bwoy? Yuh nuh have no ambition. All mi a try train yuh seh, satisfy, little is much when God is in it. Don't watch di next man weh a nyam KFC and a nyam steak because yuh can afford tin boom. Yuh hear mi seh? Yuh can a nyam tin. Wah yuh just do? Errol, wah yuh just do? Alright, mi don't just gwaan like mi nuh hear. Errol, wah yuh just do? Have manners, yuh know, bwoy. Have manners, yuh know, bwoy. Why yuh put yuh hand inna mi face? Oh, yuh mean seh mi put mi hand inna yuh face, sir? Who yuh a kiss yuh teeth pon? Who yuh a kiss yuh teeth pon? Something inna mi teeth, yuh seh. Something inna which teeth? Try tek it out, mommy. So as mi talk to yuh bout tin mackerel, yuh a kiss teeth, bwoy? Oh, mi nah kiss mi teeth. Mi tell yuh seh a cracker stuck right yah, so mi a try tek it out. Well, listen to me. Yuh see, any day yuh feel seh wah yuh a nyam yah so not good enough, gwaan, go do wah di other rest a pickney dem a do fi get wah dem want. Yuh hear wah mi seh? And mek sure a nuh yuh friend dat out a door deh call yuh so early. Because yuh nuh done do wah yuh a do. Mi see dem, mi tell yuh seh something a run mi belly. And yuh weh toilet paper deh? Toilet paper, di same place weh yuh leave it. But could yuh come and come talk bout seh yuh want dis and yuh want dat? How yuh face deh a reng so? Man, but di toilet paper nuh done, mommy. Toilet paper done? Look from when di toilet paper done. So how yuh never tell mi? Errol, yuh shit too often, yuh know. Yuh know seh yuh shit too often, Errol. My God have mercy, wah yuh done do, shit out yuh tripe? Yuh see seh mi nah work, Errol. Wah di hell yuh get up and done di toilet paper so? Wah mi a go use, mommy? Come go use yuh book leaf. And mek sure a di part weh yuh nah use. And mek sure yuh handwriting nuh deh pon it so people cyaan tek it and go do yuh nothing. Errol, yuh cyaan practice yuhself fi every man inna shit so. Over this again, mommy. Hello. When yuh deh go a di people dem place, mek sure yuh look good enough fi see if yuh see di people dem, cause mi a private property. And mi notice seh when mi go over deh a bare shit paper deh all over inna yuh cyaan shit one place. Man, but that We deh shit shit everywhere inna people dem place. Man, mi tired of di poverty life now, man. So if mi cyaan afford breakfast and toilet, mi nuh bill? Eh? Look here, when yuh go over deh, shit one place or dig one hole and shit inna it. Because yuh cyaan deh contaminate di people dem place so. Mighty God of Daniel, Errol waan distress mi brain. Mi cyaan believe seh Errol a argue wid mi. All a kiss teeth. After mi nuh know if Errol stay so. Mi nah seh a nobody him a follow, yuh know. It inna him heart, that's why him a come argue. Mi nah seh a nobody pickney him a follow. A wicked di likkle bwoy wicked. Di likkle bwoy come and come argue wid mi and tell mi bout him want Milo fi drink. Then if him coulda afford Milo, no Milo him woulda nuh drink. Him better damn satisfy. That's why di rest a pickney dem go out a di way, go get all kind a sitten cyaan come a dem a yard. But if him think seh him a go do it and mi satisfy wid it, dog nyam him supper in yah. Because when mi deh grow up, anything at all my parents gi mi, a dat mi did haffi tek. Mi go a school without lunch, and mi never used to argue. A Nutribun we used to nyam, and sometime no Nutribun never deh deh. So hungry kill we a school. So mek him stay deh. Him lucky. Lord have mercy upon mi soul. Every morning knock knock inna mi ears hole. I wonder what mi neighbour doing down deh, mek every minute she waking mi up wid dis whole heap a noise. I don't like di botheration so early, yuh know. I want likkle peace inna mi soul. Errol? Yes, ma'am. Oh, Lord, what happened to you? Where you running to now? Mommy send mi go buy pound a flour, so mi a try hurry up fi go up deh before school call. Your mother send you to buy flour? And you have that crush up paper in your hand? What you going to do with it? A something she write pon it, ma'am. Dat don't look like a paper weh she write and fi go buy flour. Den which shop open so early? Why yuh wiggling up yuhself like dat? Mama, one new dance a come out, mi a try fi catch, Mom. Yuh a try catch a new dance? I don't like, let me see what is on the paper. Let me see what is on the paper, if it's Mama, flour. Because I don't know of any shop open so early, young man. Mama, just pound a flour deh pon di paper. I don't understand. So yuh mother go and cook flour before yuh go school? Yes, Are you ready fi go school? Then you're going to wear hat go a school too? Mommy, a true di time cold, mi just put on di hat. Mi can go? No, I'm talking to you. Let me tell you something. I hope you're not following any bad company, you know. No, ma'am. Because mi hear seh up a di school some boogie a go pick mi up deh, and I pray to God that you is not in it. Because I am telling everybody that they should send police go up deh go lock up di pickney dem since as dem a big somebody. All right then, since as yuh claim to seh it's flour. Wait, wait, hold on, hold on, hold on. You wearing slippers to school too? No, ma'am, mi just put on di slippers fi just run go buy di flour. All right, all right, good, good. You look suspicious about something. I don't know what it is. You know what? I pass by Miss Monica place di other day and I realize a lot a paper up deh deh contaminate up a di woman place. And I don't understand what those paper for. You know, I going up deh go see if a dat likkle bwoy going to nasty up di woman place so I can call her and mek she know dat di likkle pickney deh doing nastiness a him property. Dat likkle bwoy just look like him telling a lie early in di morning. All right, I will find out what you're up to this morning, yeah. Quite rough. It tough. Errol nuh understand, yuh know. Him nuh understand one bit. If mi coulda afford Milo, him nuh feel seh mi woulda waan drink some Milo too. Some a why him seh him nuh wrong, but is how him a talk to mi. Mi seh if somebody weh come tell mi seh mi pickney stay so, mi woulda seh nothing nuh go so. Trust mi. Never know seh him full a argument so. Alright, yuh know what? Call him Cooper. From when I get him number, mi nuh call him. Hi, Shamar, wah happen? Wah yuh mean a who dis? Petra. Mi get yuh number from yuh mother. From yuh mother mi get di number from. Wah yuh mean by yuh nuh waan inna no argument? Shamar, mi nuh come fi inna no argument. After mi and yuh never, when mi and yuh lef, wi never inna no argument. Wi don't even lef. Yuh just get up and leave. So wah yuh a gwaan so pon mi fah? Alright, yuh cyaan bother wid di talking. Well, hear yah now. Mi need some help wid di likkle bwoy. Di likkle bwoy a frustrate mi and a stress mi brain out. Yuh nuh haffi, listen, just calm yuhself down. Please, mi a beg yuh. Just help mi out. If a even once per month, send one likkle $200 or something come gi mi fi help wid him. Yuh know seh likkle bwoy tell mi dis morning seh, oh, him waan toilet and if yuh deal wid mi. And him nuh wrong. Because all inna rain, di likkle bwoy haffi get up and gone a people bush, gone shit inna rain, yuh know. And come on, yuh know how it feel when rain drop a drop pon yuh backside when yuh a shit? It nasty. It feel crawny. Please, mi a beg yuh, do something, just do something fi mi, man. Please. Nuh bother talk to mi like dis. 'Cause a nuh like mi and yuh used to have argument. Den mi nuh know seh yuh have a responsibility over there. Is mi a gwaan so pon, Shamar? Shamar, please. Remember weh yuh a come from, youth. But yuh just go over deh and change so. Mek yuh woman tie up yuh brain so, youth. Mi a beg yuh, please do something fi mi. Yuh cyaan do. Shamar, mi nuh inna no argument wid yuh. Yuh nuh haffi a behave so wid mi. Just do dat fi mi nuh. Just help mi out. Send likkle money come weh mi can build if a one likkle toilet fi him. And him a quarrel because true every day a di bush tea him a drink too, yuh know. Every day a soursop leaf. Him seh it gi him run belly every morning. Because every morning him haffi a run go toilet. Wah yuh mean by dat nah nothing fi do wid yuh? Mi nah believe nothing weh yuh a do, and mi nah believe nothing weh yuh a seh. Mi don't believe seh a yuh a seh so. Wah yuh mean by why yuh don't care, youth. Mi can't. Stop seh dem something deh, yuh. A hang yuh really hang up pon mi, Shamar? Yuh hang up. Jesus Christ. Wah mi do dis youth, mek dis youth a deal wid mi so? Tired a dem sitten yah, yuh know. Every minute mi haffi a come a bush and haffi a look, look out, and all mi a tell dem a mi seh, mek one likkle toilet so mi can comfortable. Nuh know when my life a go better. Errol, yuh nasty likkle wretch, yuh. So you is the one that contaminating Miss Monica place. Look all over deh so. Jesus peace, Errol. Ma'am. What a worthless likkle bwoy. So yuh a di one weh deh shit. Mi taking di picture and di video to put it on social media. Because mi gwaan send dis all over di world fi people see seh it's Petra pickney deh shit and contaminate up Miss Monica place. Di woman deh work so hard abroad fi come build pon him property. Ma'am, yuh nuh haffi do dat, ma'am. Just please, nuh, ma'am. Please what? Don't please me. I ask yuh dis morning. See how one a di toilet paper drop off a di, so why yuh mek di toilet paper hitch up inna di tree? Oh, yuh nasty so, bwoy. Dis morning I ask yuh where yuh were going, rushing and wiggling yuh likkle body, yuh talk bout is a new dance? Is it a new dance? Huh? Ma'am, mi sorry, ma'am. No sorry, nuh tell mi sorry. No, no. Wrong person. Alright, so this is the pound a flour weh yuh going to buy shit up di woman yard, di woman place? Likkle bwoy, oh, yuh nasty so. Eh? Imagine every day yuh mother. Mek I mek sure it fit properly. Identify. Get up and drop yuh clothes, yuh nasty like a what? Yuh don't drop yuh clothes pon di shit up backside. Huh? Weh yuh shit up behind? Ma'am, yuh all a laugh offa mi. Ma'am, a nuh my fault, ma'am. Oh, yuh mean seh it's not your fault? It is your fault, and yuh mama fault. Unu worthless. Fi build a toilet how long and Errol. And now yuh, she mek it ketch mi pon camera. Yes. Yuh a go disgrace mi at school. I'm going to disgrace you at school. So dat fi show yuh seh yuh must mek sure yuh a nuh one a di don up a di school weh mi hear bout. Let mi seh something to yuh. I could swear every day I see yuh mother rubbing up her face and dress up nice inna false hair and look good every day inna di yard, and she cyaan build one shit house. Wid di whole heap a man dem weh mi see come a dat yard. Eh? Yuh nuh see di whole heap a man dem weh yuh mama carry come deh deh? She cyaan mek di man dem build one toilet? Lord, could di fly dem run? Move away from dis shit, likkle bwoy. Yuh done bruk, a dat yuh do. Oh, after yuh shit, yuh bruk, oh, tree and put on it. Suppose mi did come and step in it, huh? Ma'am, mi sorry, ma'am. Yuh know dat is mi dem leave in charge fi look over here? I see yuh just look suspicious. That's the reason why I come up here this morning. And I catch yuh red-handed. All right. I think I have enough evidence. Errol, I sorry fi yuh. Social media, here Errol come. Ma'am, mi can mek mi mother pay one money. Yuh ma have money? Yuh ma have money? If yuh ma did have money, yuh wouldn't deh come contaminate di people dem place. Mi sick and tired a unu, yuh know, Errol. Ma'am, mi sorry, ma'am. Then, Errol, what purpose unu suit if unu cyaan afford a toilet? Huh? But yuh haffi start from somewhere fi reach. Start from where, my son? My son, I don't see the purpose of you living here. Ma'am, if yuh delete it, ma'am, if yuh delete di video, mi promise seh mi a go be a good child, ma'am. But just don't. Oh, Lord. All right, I'm going to delete it as what you say. You want me delete it? But before I delete it, I think I should show my husband as proof that yuh shit, yuh are the one weh deh nasty up di people dem place. Chatty, chatty mouth, Jeremiah, weh, chat, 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 chat. Uh-uh. My husband, my nice and sweet, precious husband, yuh seh chatty, chatty? I have to tell Jeremiah this. Go home, yuh nasty. Good for nothing. That's the reason why unu cyaan better, because unu nuh mek dog nyam unu shit. Worthless likkle bwoy. I know that something was wrong somewhere the way how that bwoy was behaving, yuh know. Him just look suspicious. I go and video this shit as well. Put it on social media too. If him think seh I go and delete it, mighty God, then All worm inna it. Him mama can't worm him out. Oh. Stink, bredda. Yuh can see seh him nah nyam nothing good. Look deh. I should video all di toilet paper dem weh hitch up all bout. I see all a these paper hitch up every minute inna di bush. And I never know seh, is this likkle bwoy doing all a these things? All right. Don't worry. And yuh mama gwaan like seh she's all that. The story about the richest young man follow immediately after wife? Yes, my husband. Oh Lord, I'm so tired. Oh. So you didn't get any pear this morning? No, I don't find any pear this morning. Lord have mercy. My husband, I was raking outside, you know. I was out there raking outside and I see Errol was going up. You know that every morning Errol go up the road? For what reason? I don't know. And this morning I decided to follow him. And you would never believe what I caught on camera. And I tell him that I'm going to put it on the social media because him too nasty. With what now, my wife? Let me show you, because in case you say that I am lying, because I know you love to judge me. All right? Let me show you what the nasty likkle cruff doing over the people dem place. I gwaan tell Miss Monica everything and send him the picture. Yuh see seh that likkle bwoy nasty bad? Mighty God of Daniel. So all a di paper dem weh wi see a litter litter from di other day is Errol? Errol is the one that contaminating the woman place so. Yuh can imagine that deh likkle bwoy have so much shit inna him? Mighty God. So my wife, so who a go clean that deh property deh? When time she send money, nuh involve that deh money deh to mi, yuh know. Because mi not going over there go clean that and so much mess. Well, yuh know what? Send di likkle cruff go over deh go do it. A him shit up over deh, a him fi clean up over deh. Nasty likkle bwoy. Mighty God of Daniel. Can you So that mean seh a morning time when mi a go look pear, that mean seh all some a di pear dem coulda drop inna mess and mi nuh know. Oh Lord, and wi nyam it. Jesus! Please help us, Lord. Yuh see what nasty people can do to people place? Now di likkle bwoy don't even go one likkle spot and finish di likkle spot. Di likkle bwoy contaminate everywhere over deh. Everywhere yuh turn, yuh see paper. Lord have mercy. Everywhere, a wah mek it so bad? A book leaf. And when a nuh book leaf, a newspaper. Mighty God, dem can't even afford a piece, a likkle cheap tissue. But mi wife, is not about affording. Dem need to build a toilet. Because that is not right. Yuh know that wi shoulda call di health people and dem, yuh know. Yuh can call health inspector and dem. Why yuh don't call dem then? Because I don't think I know di number. Look, mi wife, di best thing is to go about this di right and proper way. I feel like I should go down to Errol mother and inform her what is taking place. And I know that she know what taking place because I see her go up di road more than one time. So that mean that she contributing to di nastiness too. My husband. But I don't really want dem to get in any problem, so it's best if I give dem a warning. A proper, but honey, the duty of us is to report what is happening because remember, it's our friend place. Yes, mi wife. So we should tell our friend as well. Mi wife, mek wi sort out it first. Mek wi get this thing under di right order. I think mi should go down there and tell her what is what and tell her to desist from her nasty acts. Else wi gonna call on di health inspector and mek she lock up. That's my husband. And send Errol to approved school or wherever yuh call it then. Yuh understand? My husband, that's the reason why I love you so much, you know. Because bird of a feather flock together. But come to think of it, nuh goat that I hear bawling, that mean seh dem a nasty up di place and dem tie goat over there. And mi nuh want nobody tie no goat over there, yuh know. I don't want it. It's me and you di woman give di property fi take care of. Not fi dem tie dem old goat over there. So that mean seh, why, so that mean seh Miss Monica should sell dem di property then. Because dem a use it more than even she. Dem have dem toilet over there and dem have dem goat over there too. But look here. Dem goat deh cyaan safe to eat, yuh know. No! But look here, dem cyaan nyam. Yuh nuh see dem, di goat dem eating up di filth over there. Honey, I think that you should go down there to her, yuh know, because if mi go down there, she wouldn't like weh mi haffi tell her. And yuh see how every day she dress up and feel good and gone pon di road. And yuh nuh see di amount a man come over there to her? But every minute yuh can see seh she well set makeup and face and gone out. And she bleaching as well, because sometime yuh see her, she have on white thing on her face. So yuh see that she's bleaching as well. Mi wife, Honey, go down there. Mi nah go tek mi meh, meh, meh inna fi mi ears, yuh know, when mi fi a rest and a read mi Sabbath book. All right. Yuh understand? That is right, my husband. You know what? I cyaan be distracted every minute, this meh, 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 meh inna mi ears. Why dem nuh go sell di goat or do something? And build a toilet with the goat. You're saying the right thing. You're not wrong. Sell the goat and build a latrine. Because mi nuh see dem deh thing deh outdated weh people used to go a bush go shit. And yuh cyaan deh pass people yard every minute and deh wiggle up yuhself. Suppose yuh see di likkle bwoy this morning wiggling, wiggling, and when I seh to di likkle bwoy, I seh, "Why yuh wiggling?" It look like it was biting him. It bite, it deh juk him, man. And I said, "What is wrong with you?" Errol, him seh that him learning the new dance. Yuh see how di likkle bwoy It's really a new dance. Wicked likkle trash. They have this. They have this. They have everything fi counteract anybody, yuh know. Oh my God, it look like seh everything deh pon print wid dem mouth. Dem just swift like that, yuh know. So mi wife, how yuh catch him bend down so quick? Because I decided, I saw him every morning going passing, and I decided I'm gonna rake this morning and see what he's up to. And when him pass, I just seh, "All right, you likkle wretch, I must catch what you're doing today." But I never know that it was up there. But I smell the shit when I was passing our friend house. So when I go, I make sure I have the camera on when I go over there. And yuh know seh when I go there, I see the likkle bwoy cock up himself so. Lucky him never give yuh a big stone or something. Give me a big stone. And dog woulda nyam him so. But through the camera, him see the camera, him freeze. Because I see that and yuh haffi tell him get up because him look like him nuh fi move. The way yuh catch him so sudden, him freeze. Because every day dem go there and nobody nuh catch. No matter what yuh do in this life, one day yuh must get catch, whether yuh do good or yuh do bad. So him do bad and get catch, him free paper bun. Honey, rush go down to him mother and mek him mother know seh dem dirtiness yah we nah go hide, yuh know. Yes, because I go and pray and tell everybody. I don't think you should do that, Mama. Why? Wait and mek mi go down there and see how she react. And when I come back and tell yuh what tek place, then yuh can do the action. But if she deal with the matter calm and swiftly, then we don't have to expose them. Because we wouldn't want our business to expose like that, yuh know. But let us see her reaction first before we expose her. And honey, when yuh go down there, don't let that woman soft soap yuh, yuh know, because I know her mouth. And remember fi tell her about the old goat dem. Mi nuh want the goat dem over the people dem place, yuh know. Because the goat dem bothering us. Yuh hear mi? Yes, my wife. So All right, honey. Mi a go rush go down there and come back. I go sit and relax and wait until yuh come fi hear the outcome of that story. All right, my wife. All right, baby. Let her look and me, I shoulda call Monica and tell her everything what's happening over our place. Mommy. How yuh think a shit so? Man, Josiah come over there and with camera, mommy, and video mi. What yuh mean by Josiah come over there with camera and video yuh? What yuh a talk about? When mi a go up the road, she stop and ask mi seh a weh mi a go so early, and mi tell her seh mi a go buy some flour. So she see mi with the paper dem inna mi hand and talk bout seh mek she read and see weh yuh send mi go a shop go buy, and mi put it inna mi pocket and tell her seh a flour. When mi go over there, mommy, she come over there and catch mi a do-do over there, mommy. Catch yuh deh shit over the people dem place. Yes, mommy. Lord Jesus have mercy. Errol, mi never tell yuh seh fi look good. Mommy, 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 mi look up and mi look down and mi look cross in all angles, mama, and mi never see nobody at all. A finish, we finish, yuh know. We done for. Dat deh woman mouth a nuh fi her, she a go spread it everywhere. And when dem tell her nuh seh nothing, she a go spread we name. Mama, Jesus. Mommy, and she all hold the camera like seh she all a zoom in mi and What yuh mean hold camera and zoom in yuh? She put camera pon yuh? Yeah, she have the phone and all bend down, all a zoom in and something. Oh, my friend dem a go seh bout this now, all people, mommy. A viral dat a go, yuh know, youth. A viral dat a go, yuh know. Fi her mouth alone a viral. So yuh can imagine when she start talk and put it up on social media, a done, wi finish. So might as well wi lef dis a village yah. So wah yuh a go do? Wah mi a go do after a nuh mi shit up di people dem place? Listen mi, mek case and go bathe, 'cause yuh stink a shit, yuh nuh smell good. Wah yuh a cry fah? Mommy, mi nuh want she put up dat. Mi cyaan do nothing bout it. Dat deh woman deh, a done she done fi wi name. Gwaan go clean up yuhself and go a school right now. Mommy, mi a go go a school, mommy, and she coulda release di tape before. Stop it crying, Errol. Mi nuh think seh, Errol, come out and go clean up, yuh stink, man. Errol! Mommy, but if she release di tape when mi deh a school, mommy, dat, Mi nuh think seh she don't do it. Alright, baby. Mi nuh think so. Yuh see how much time mi warn yuh, mommy, yuh see how much time mi warn yuh. Errol, come out a mi eyesight and nuh come tell mi nothing. Wah yuh want mi fi do? A thief yuh want mi fi go thief or go sell mi body? Yuh nuh hear mi seh mi nuh have no money fi build no latrine? Why yuh nuh come off a mi back, young man? Jesus. My God. Josiah, out a all a di village people dem, a Josiah di one weh see mi pickney. Jesus Christ, wi done fah. Wi done fah, Errol. Wi finish inna dis a village yah. Wi haffi pack up and lef. Trust mi. I wonder if I should wait on my husband to come back from down a Petra house before I call Miss Monica. And next thing him go down deh and spend all day. And when him come back, him come up yah come talk bout seh mi nuh fi bother call Miss Monica. Yuh know what? I don't think I'm going to wait on him at all. I have to call Monica and let she know what is happening on her property. Hello, Miss Monica? How are you? You were just about to call me? Lord. A so best friend think alike. Yes, I'm okay, man. Everything is alright. And you? Lord have mercy. That sound good, man. But I have something I want to say to you, you know. The reason why I really call you is not because I want any money. But this morning, you know, I was out by the gate, you know, raking up. And every morning I see Errol pass me. And I was wondering where Errol was going. So this morning I track behind Errol. And when I went up there, I realized that it's on your property Errol was going on, you know. Mama, if I tell you what Errol was doing, you would drop down. When I go up there, I have my phone on me, so I was recording as I was going up there. And I catch Errol up there contaminating up your place, you know. You don't know what I mean? I catch Errol on mi phone shitting up your place. Yes! Lord have mercy. Miss Monica, I never want to say this to you, but I have to say it to you because you are my best friend. And when I want anything, you send it come gi mi, so mi haffi chat. You know that we been going up there for quite a while, you know. We see newspaper, we see book leaf, and all kind of sin thing. Yes, up there, and I was wondering what was happening on your property. Oh, Lord have mercy. Mama, mi seh mi mind just tell mi fi follow di likkle pickney today. And when I go up there, I catch di likkle bwoy red-handed bend down deh shit pon yuh property, yuh know. Of course him see mi. What yuh mean by what him seh? Him bawl and him beg and him bawl and him beg. Deh tell mi not to video him. But I tell him that I'm going to put it on social media because everything now yuh waan see, yuh go on social media and yuh find it. I don't do it as yet because yuh know my husband how him tan already. I should go right ahead. I don't want to go right ahead, yuh know, because I don't want mi and him fi have nothing at all. So I don't want to go behind his back and do nothing. But you know what? My husband said we should call the health inspector and let them know that these people don't have any latrine. Yes, that's what we plan to do. Oh, have something else I want to say to yuh. My husband gone down there to tackle di mother about it, yuh know. Because di mother go up deh too, yuh know, because I always see di mother run passing. But I never know seh is up there she was going to. Yes! Of course yuh haffi buy mi husband a drink. 'Cause mi nuh want him go down deh go stress out himself, yuh know. Yes, so yuh going to send some money for us to mix up and drink. Oh, Lord of mercy. Yes. No, sir, I do. Miss Monica, what are you saying? So tell mi something. Who yuh gwaan get fi chop up deh when yuh ready fi chop up up there and clean up up there? Who yuh going to get? Because my husband seh that him not going to touch that property none 'tall. And mi nuh wrong him. So yuh haffi go get Errol and him mother fi go up deh go clean up di place, yuh know. Nobody not going to do it because from dem find out seh is that di likkle bwoy and him mother doing on di property, nobody not go want to clean it up, and I don't blame dem, Miss Monica, to tell yuh di truth. I don't know what yuh going to do when it comes on to that, but di place stay bad, so that's the reason why they're going up there too. All right, think about what you're going to do, but when yuh going to send di money for him to buy a drink fi mix up and we drink? We are doing a good job. Thank you very much. Oh, Lord, we appreciate you too, man. We appreciate you too. Remember, it's not yah so we coming from, yuh know, so we have to look out one for another. Yes, how much yuh seh yuh sending? $300? That can do a little something, but I don't know if yuh can put a little extra on it. Just square it out to $500 because mi plan fi buy a little surprise for my husband. And I don't have the money, yuh know. But I know that if I call you and tell you, you will send it for us. Oh, Lord. Is how much for it? I am not sure, to be honest with you. But I hear him seh him want something and I just want it to be a surprise. The $500 would square off everything, man. Thank you very much, Miss Monica, mi best friend. A nuh yah so we a come from, yuh know, yuh memba when we used to carry wood pon we head a Sunday morning fi cook food fi di pickney dem? And we used to go pick pimento. Yes, mi friend. Lord have mercy. I just want to say thank you for everything, yuh hear? And if I call you back, don't talk like I tell you anything, because I don't want my husband to know that I call you already. You hear me? All right. I'll talk to you soon. When you send the money, just send it on my phone and I'll go and receive it. And I'm going to send you the picture and the video with the boy. All right. Thank you. Love you too, Miss Monica. Mi good, good friend. My God. Mi don't think so. Josiah. Mi don't think so Josiah that shoulda really try fi put up mi pickney video pon TikTok. No, sir. Mi nuh think seh she woulda so bareface fi really tek mi pickney sitten and put it up. My God, Josiah nuh know di condition weh we inna. So why she run behind mi pickney and a video mi pickney and talk bout seh she waan go put it up pon TikTok? Why, mi nuh think seh she woulda really so bareface. Yuh know seh mi dat mi a tek dat and put pon my head still. Josiah know better than dat. She know better than dat. She try nuh bother do dem something deh to my pickney, yuh know. Oh, because anyhow she do dat, di whole world know seh a dat mi and mi pickney a do. A old woman like dat, she cyaan go siddung and behave herself and act like a big woman. She a go round and a gi herself trouble inna di village. Mommy, Mommy, a weh mi hear yuh a seh? She put up di video? No, she, how mi fi seh she put up di video? Weh mi see her fi know if she put up video? No, but di way yuh a talk like seh she put it up, it nuh mek sense. Mi better go a school then, yuh know. No, baby, yuh cyaan go a school. No, a deh mi deh a wonder, no, because a weh yuh seh to mi, mi deh a stress miself and a seh, mi nuh think she woulda do dat. Maybe she only all hold di phone pon yuh so and a seh. Mi forget mi rag, Mommy. All right, baby. Maybe she just hold di phone pon yuh and a seh, she a go put up here and she don't even video it. She just a try intimidate yuh. Cause mi nuh think, no, sir. My God have mercy. A wah dem a something yah pon wi, man? Yuh see dis man, mi talk to yuh, nuh, likkle bwoy. Yuh find it? Yes, mommy. But, mommy, a white one mi find. Mi nuh find di kerchief. A my one rag yuh don't tek care fi nuh come back inna di yard wid it? No, mommy, mi a carry it back home. Mek sure. Yuh know seh dis morning, mi tell yuh seh, mi mek sure tell yuh dis morning seh fi look properly, yuh know. Mi nuh know, it's like something a juk mi, yuh know. Something a juk mi. Man, but mi look up and mi look down and mi look cross way and mi nuh see nobody, mommy. As mi bend down, mommy, a she dat mi see run round wid di camera. Yuh shoulda lick her inna her face wid di shit. A dat mi did waan fi do, mommy. Yuh shoulda do it, yuh deh talk bout seh a dat yuh shoulda do. Anyway, yuh use Dettol inna yuh water? Yes, mommy. Mek sure. And tell mi something. A how fi yuh pants, yuh shirt outta yuh pants? Mommy, put it in a while ago, but it feel uncomfortable, mommy, so mi tek it back out. Likkle bwoy, likkle bwoy, just put it in properly, please. Mom, but mi just put it in a while. Stop raise yuh voice pon mi, youth. A mi have yuh. Stop raise yuh. Mi seh put in yuh shirt inna yuh pants. Yuh nuh no don yah. Yuh nuh lef my yard like yuh nuh no don. Push it in. Man, when mi put it in, man, mi feel uncomfortable, man. Yeah, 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 a go feel uncomfortable, but a so it fi wi. Stop tell mi bout yuh friend dem now, youth. Stop tell mi bout yuh friend dem now. But when mi do it so, mommy, dem a go call mi nerd, mommy. I'm a nerd. So what? So what? You're not a nerd. You don't have to explain to them that you're not a nerd. When mi go down pon di road, mi a tek out. Well, tek it out and mek mi come pon di road and ever see yuh any day at all. Mi see yuh without yuh clothes fix properly pon di road, yuh a go see wah mi deal wid yuh. Yuh a go see how mi deal wid yuh down deh. Some, just wait till mi reach on di road. Likkle bwoy, nuh inna no argument wid mi. No, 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 mi lick off yuh face, yuh know. Don't inna no argument wid mi. When yuh shoulda argue wid Josiah and push her down over di bush, yuh nuh argue wid her, yuh come yah come argue wid mi now. And mek mi inna problem, likkle bwoy. So yuh never follow mi go over deh and yuh watch and push her. A mi waan shit or a yuh? A mi waan shit? Eh? Fi di bill toilet gi mi, dis wouldn't have happen. Yuh lucky. Wah mi a go use and bill it? Likkle bwoy, mi box, move and shut yuh mouth. Likkle bwoy, come yah, come yah. No, who yuh a talk to? No, mommy, no. Who yuh a, come here. No, mommy. Stand up yourself. Who yuh a talk to? Mommy, sorry, mommy. Wah mi fi use bill latrine and gi yuh? Nothing, mommy. Siddung deh so and drink yuh tea. Yuh bright and feisty. Wah yuh waan mi fi do, likkle bwoy? Yuh nuh see seh mi is a single mother and mi a try mi best fi send yuh go a school. Eh? A mash mi shoulda mash up yuh face. Yuh come yah come argue wid mi. Look wah Josiah deh do wid yuh, and yuh don't seh nothing to her. Seh yuh push her down over deh and run come tell mi seh yuh push down di woman and mek it look like when mi run go over deh now, mi woulda seh a drop she drop and a try help her up. Yuh come yah come argue wid mi. When a she waan come discriminate yuh. But mommy, if yuh did prepare before yuh have him, wi wouldn't haffi a go through all a dis. Well, yuh come already. And mi never prepare and yuh deh already. So what? So what? Drink di tea and finish it and come outta di house and nuh argue wid mi, bwoy. Yeah, yuh da put off Fozzie head a bill toilet. Di time mi a do what? Put off Fozzie head a bill. No, no, mommy. No, mommy. Mi thump him inna him face, yuh know. So what happen? Oh! No, mommy. So mi fi a seh, mommy, no, mommy. Tek yuh hand offa mi hand. Man, yuh a pop di button. A buss mi nuh buss di button. Tek yuh hand offa mi hand. A yuh have mi or mi have yuh? Yuh have mi thump inna yuh big mouth and buss up it? No, mommy. Apologize. Mommy, I'm very sorry. Likkle bwoy, yuh a test mi faith. Yuh see how mi a hold it? Yuh see how mi a hold it? Likkle bwoy, yuh a test mi faith. Nyam some a di biscuit. Mommy, no, mi no. Mi seh pull it and nyam some, cause yuh nah go a school and drop down and dem seh a hungry kid. Nyam two a di biscuit. Yuh a get outta hand, mi haffi draw yuh up now. Too much now. Yuh waan come beat mi off and mi a try mi best. Yuh a come tell mi bout mi false hair. So what if mi waan put in my false hair? So what? Mi nuh fi look good? Every day mi a go look mash up? Wah yuh a do yuh face so fah? A dat raise yuh. Hurry up, cause mi a follow yuh go out a road. Cause anyhow mi see yuh draw out dat, dog nyam yuh supper dis morning. A fret yuh fi go fret if Josiah do di thing, yuh hear? Send di video pon TikTok. A dat yuh fi go fret and pray over. Mommy, nah fret no more, mommy, wi famous. So people will sponsor mi, mommy, and send gift. Oh! Mi nuh fraid no more, Mommy. Because if yuh cyaan do something mek dem put mi out deh and mek mi go viral, so somebody will help mi then. So, oh, so yuh done sell out yuh soul fi go viral. That's what yuh plan to do, sell yuh soul fi go viral? So that is what yuh want people to remember yuh for over social media? So yuh nuh have no help, Mommy. So at least let mi put it out and mi will get help fi yuh then. Why yuh nuh go walk and tie something round yuh eye and beg, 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 beg? I'm a blind boy, I'm a blind boy, want a toilet. Why yuh nuh go and go do that? More than go pon social media fi go disgrace yuhself. Eh? Yuh finish? What happen? Yuh feel sick? Yuh don't hear mi a talk to yuh? Yuh don't hear mi a talk? A tough yuh a tough up yuh face? No, no, Mommy. So mi a ask yuh if yuh feel sick or what happen to yuh? Mommy, mi alright. Wipe off yuh mouth. And memba mi tell yuh seh come back wid di rag. Cause if yuh lef my rag weh mi haffi use when mi a go out, mi a go pretty wid yuh, young man. Yuh hear mi haffi seh? Yes, Mommy. Yuh pray this morning? No, Mommy. Why? That's the reason why Josiah catch yuh deh shit up a people dem bush. Because mi tell yuh seh di first thing yuh fi do as yuh turn inna yuh bed, a fi pray. Yuh run out a di house and a do all kind a foolishness. Pray every night, Mommy. So because yuh pray at night, yuh nuh waan pray a morning? Alright. Okay, Shada. Look how yuh look good. Look how yuh, like yuh put on all too much weight, di belly big, sir. So now, that mi nuh like fi put in. Don't worry yuhself, man. Yuh look good. See all di back not even fix good. Yuh can't even fix yuhself, but yuh nuh have no manners. Don't worry yuhself. Yuh a come tek yuh mother out a Give mi money. Put 500 inna yuh bag. Man, but man, when time mi buy lunch and buy breaks, man, mi can't even buy one marble like mi friend or buss clappers, man. Buy what kind a marble and buss which clappers? Yuh have money fi buy dem? And that means yuh couldn't put in one likkle $100 extra. Mi don't have it. How much time mi a go tell yuh di same thing? Mi don't. Likkle boy, no man, no man. No, Mommy, Mommy, no, Mommy. No man. Weh mi fi get it from? Yuh nuh feel seh mi have it more than give it to yuh? Eh? Better yuh send mi mi father dem. Yuh not even shame. Yuh nuh seh yuh pupa nuh want yuh. Yuh pupa don't want yuh. So mi nuh know why yuh a go force yuhself pon pupa. Pupa don't want yuh. It's me and yuh alone. So look here, don't think seh weh mi a do to yuh a something bad. Mi haffi give yuh tough love. Look here, yuh have di head width weh mi nuh have. So just tek yuh book now. Di time, di money weh mi give yuh fi go a school, don't watch di money, just watch di education. And come tek wi out a di poverty yah, man. Nuh bodda think seh mi is this bad mother. Mi a try mi best, yuh know, fi give yuh weh yuh want, yuh know. Weh yuh want this evening fi eat? Mi want oxtail and curry goat. Mi ready fi go a school, man. I wonder weh mi don't get money from fi buy oxtail and curry goat fi give yuh. Mi a follow yuh go out a di gate. Errol. Yes, Mommy. A really yuh seh yuh tie di goat dem? Man, mi couldn't carry dem wid mi up di road, Mommy, because memba seh mi a run late already, yuh know, Mommy. How yuh mean seh yuh a run late? So tell mi something. Mi never talk to yuh from yesterday seh do yuh homework yesterday, so now yuh done get fi carry out di goat dem. Wah di goat dem a go nyam yah so? Dirt? Man, but like how yuh deh, yuh can just walk wid dem go up di road. Mi fi just walk wid dem go up di road? So what is your duty inna di yard as a man? Eh? Carry out di goat dem, Mommy. Next time, don't do that. Yuh hear weh mi a seh? Yes, Mommy. And I want to talk to yuh. Mek mi tell yuh something. Mi know seh sometimes yuh think seh I've been hard on you. Mommy, but yuh have been hard on mi. I am not hard on you. Look here, it's just because I see potential in you. Memba seh yuh mother don't have no head. And memba seh yuh a bright boy. Mi just nuh want yuh fall inna di wrong company. Mi just nuh want yuh fall down when mi disappointed inna yuh. Because yuh see how di two a wi a live, and yuh see seh nobody nuh care bout wi and everybody look down pon wi. So yuh know seh a yuh mi want fi come tek wi out a dis pain and poverty. Yes, Mommy. So that's di reason why mi a push yuh so. Mi don't want yuh feel like I don't love yuh. Mi love yuh. But mi haffi give yuh tough love because now that yuh become a man, yuh all a argue wid mi. Things weh yuh never used to do. Yuh start a argue wid mi. I'm sorry. Yeah, mi nuh expect that from yuh. Yuh haffi remember seh it's mi and yuh alone. A so yuh waan see wi suffer fi di rest a wi life? No, Mommy. Yuh get di opportunity weh mi never get. So yuh haffi mek use of it. Alright, Mommy. son. Yeah. And promise mi seh yuh a go be a good boy. And promise mi seh yuh nah go inna no bad company and watch weh other people have. Mommy, mi will try. Yuh will try? Nuh bother disappoint mi, man. Mi so proud a yuh. So far, mi proud a yuh. Maybe mi not even tell yuh, but mi proud a yuh. Yuh a gwaan good. Look pon mi nice and clean boy. Mi see Jeremiah up di road deh a come, yuh know. Weh yuh mean, Jeremiah? Come back in. Come, no, gwaan a school. Weh yuh mean, seh Jeremiah? It look like him a call yuh deh. Man, man, yuh Gwaan a school. Gwaan, gwaan, gwaan. Nuh bother pay him no mind. Gwaan. But it look like him a call yuh, man. So what? So weh yuh a worry bout? Gwaan a school, nah. Alright, yes, so mi live. Mi nuh gone nowhere, so if him waan shout and bawl out mi name, it's up to him. Gwaan yah, mi nice and clean pickney. My God, I wonder a weh him really a go. A really fatigue dis man come fi come fatigue mi head dis morning. Him try nuh bother wid it, yuh know. Mi have enough pon my head. Cause it look like him nuh have nothing fi at him. Let mi hear weh him have fi seh. Petra? Petra! Yes, Mass Jeremiah. Yuh don't hear mi a call yuh from mi deh up di road, man? Yuh know weh mi live, so weh yuh a bawl out mi name for? Why mi a bawl out yuh name? Serious problem is here. Serious problem. What yuh mean by serious problem, sir? Yuh don't think a see when yuh send weh Errol because yuh don't waan mi come down here come see him? What yuh talking about? Errol gone to school. Tell mi something. Why every morning yuh have Errol a shit up di place up there so? Eh? Tell mi. Mass Jeremiah. A so unu a go nasty up di place, a health inspector mi wife a go call pon unu, yuh know. Unu is a disgrace inna di village. Mass Jeremiah, yuh haffi loud up yuh mouth so. Sir, mi cyaan believe it. Yuh couldn't come over here and come talk to mi decent. Weh mek yuh haffi a brawling out di things so, sir? I'm tired of talking to unu now. Yuh know from when mi a look yuh and yuh a put mi off? Yuh know from when mi coulda build a toilet gi yuh? I'm very upset now, man. Yuh think Mass Jeremiah, yuh is a married man. Listen. Weh mi a do wid a married man? Mi don't want no married man. Mi nuh want no destruction and no curse fi tek mi. Yuh see, when time mi go back up, mi a go tell my wife fi call Monica and mek she get somebody come a yuh yard and serve yuh a summons fi go a court. Why yuh doing these things, Mass Jeremiah? Mi and yuh nuh talk good, why, we nuh good good friend? We is no friend no more. Don't it yuh state it a while ago? I tell yuh that I'm not giving you my body because you're a married man. Listen mi, get that, listen mi. Stay with your wife. Listen mi, get that out of the picture now. We're not talking about that. I'm talking about the property weh yuh son shit this morning and mi wife video. And I go put it pon TikTok and every social media platform there is. What you mean by YouTube it going on. What you doing, Mass Jeremiah? Then beg your wife and talk to your wife now. It nuh have to reach to this, yuh know, sir. Yuh nuh coulda come talk to mi. Why yuh wife haffi video mi pickney? Listen mi, Petra. It nuh haffi reach to this, but it reach to this. All the while mi a go over deh, mi a see newspaper, mi a see book leaf, mi a see cement bag over there, and mi a wonder where so much paper come from. Hold it right deh so. Hold it. Tell mi. Hold it right deh so. And yuh a laugh inna mi face about the matter? But yuh seh cement bag weh we cut up people behind. All cement bag. The cement bag is not mi pickney. Well, mi never give mi pickney. We can't afford cement. So how mi pickney get cement bag? Go find out who deh build house and use cement bag fi wipe dem behind. Come over here, sir, because it nuh look good fi mi out a gate a disgrace yuh. Disgrace mi, disgrace yuhself. Yuh a big old married man and seh yuh inna church and yuh come down here deh loud up and yuh come talk bout mi pickney. If yuh see mi pickney deh do something wrong, yuh nuh come talk to mi over mi yard weh yuh a loud up di thing for. Well, mi over yuh yard, we can tone down little bit. The cement bag that I was talking about that I see over there. Yuh seh it's not your son, but it's not mi pickney, it's who deh build di shit over there. But what I am saying, mi child, is him get video and the camera, so everything a go pin pon him. All when a nuh him, a him a get the wrong for it. And I think this is a matter for the health inspector. Mi shouldn't even a come down here come hold argument. So why yuh come down here, sir? Because mi uncle a put yuh pon the guard. Don't put mi pon mi guard because it nuh sound like a that alone yuh come down here for. So that mean seh yuh nuh waan hear nothing from mi then? Mi waan fi hear, but the way how yuh come down here, it don't sound like a really that yuh come down here for. So just state the matter of what yuh come down here for. 'Cause if yuh go a court, dem woulda think seh yuh is a mix up. If we go a court, yuh gone a prison. Gone a prison for what? Shit up Miss Monica land. And mi can know seh a nuh yuh son alone yuh involve in the shitting too. Mass Jeremiah, And nuh one don't expect. Listen mi, yuh son nuh have too much shit inna him belly fi shit up. Everywhere yuh turn, yuh see, all inna tree. Mi see all paper, look like him all climb tree when di time wet. My bwoy cyaan climb. So dat mean seh a yuh den. A yuh a di shitty fur den. Every time mi talk to yuh, yuh a giggle, yuh giggling. Dat. Yuh know why mi a giggle? Because mi don't waan lose mi mouth fi yuh. Petra, tell mi something. Mi don't waan disgrace yuh. What yuh really want in life? What yuh mean by what mi want in life? A so yuh a go continue a shit shit all over di place, Petra? No, that's not what mi plan. Yuh think seh mi did plan mi life so? Yuh want a likkle day's work? If mi get it, mi wi tek it, yes. I can tell mi wife seh she nuh haffi wash no clothes. Yuh can come. Mi don't waan wash yuh wife clothes. So dat, yuh see, I trying mi best to tek yuh outta yuh situation. Mi think seh somebody else because yuh wife, mi don't waan work fi yuh wife, sir. So dat mean seh yuh prefer stay inna yuh shitty lane den and den till police come drag yuh out, yuh and yuh son one night. Mas Jeremiah, yuh know seh a disrespect yuh really a disrespect mi though, sir. Yuh a disrespect mi and a di cute way. Not because yuh might a feel seh mi nah no head pon mi body, sir. Yuh haffi a talk to mi so. A wrong, a just true a mi wife send mi down yah, but yuh know what? A wrong fi come a yuh yard. No, sir, mi never seh yuh wrong. Talk to mi. Just talk to mi now. All right, sir. Just talk to mi. But we not getting anywhere. We are getting somewhere, sir, but di way how yuh a behave, mi just nuh like it. Yuh just disrespectful because a nuh yuh have di problem why yuh a behave so. But a yuh have di problem and yuh nah talk a way how yuh a go solve di problem. How yuh a go solve di problem now? Tell mi. Yuh plan fi dig a hole inna yuh yard back and shit? Or what? Yes, sir. Well, dat sound likkle even better, like we getting somewhere. Yuh have to dig a hole inna yuh yard and leave yuh filth at yuh yard. Yuh don't bring it on people property. Mi never know seh it woulda come to dis. Well, it come to it now. It come to it now. Yuh shouldn't even send Errol go a school. So weh him fi go? Yuh shoulda wait until mi come down here, mi scold him too about di matter. Scold what? He's not your child. He's not your child, so why would you want to do it? One parent cannot raise a child. Di man, him need a man inna him life fi mek him know wrong from right. Because to what far as what I am seeing, a yuh mek him stay so because yuh nah stand up as a woman. Yuh don't see dat I'm a single mother? That's why I seh him need a man inna him life fi groom him and, so yuh want to be di man to how yuh a talk? Yuh want to be di father? I never seh so. We not going down dat road anymore. Yuh stay fi five block, we not, listen mi. Yeah, but mi still a ask yuh, 'cause Petra, leave dat out of it. Because yuh want mi? No, I don't want yuh. I am going to. Yuh want mi? Mi a ask yuh something, sir. Weh yuh a go? Yuh a run from di argument. I don't want yuh anymore, Petra. Anymore? Furthermore, yuh body don't sexy like my wife, so it nuh mek sense. Oh, so because mi seh mi nuh want yuh now. It nuh mek sense, Petra. Oh, because mi seh mi nuh want yuh now, mi body nuh sexy like yuh wife. Well, thanks. Mi glad yuh see wah mi up to. It's not every woman don't stay di same way. Petra, what Mi just a clear di air first, sir. Every woman don't stay di same way. Not because mi inna mi poverty and something. If yuh waan help mi, sir, yuh help mi. But mi nuh haffi lay down wid yuh fi get help. Yuh think because mi a ghetto gyal, mi fi lay down wid yuh fi get help, sir? Yuh waan help mi, yuh help mi. Listen what I am saying. Mek wi move past dat. What is di next step wid di matter? Sir, yuh nuh just seh mi fi dig a hole inna mi yard. Mi seh when Errol come from school, mi mek him dig di hole and wi use it. Okay. And yuh nuh haffi load up it no more. And mi a beg yuh, please, mi a beg yuh, sir. Tell yuh wife just delete di ting and nuh bother. Well, when mi go home, she don't even haffi tell di owner fi di place. When mi go home, I will talk to her, but I can't guarantee anything. I can't, because yuh know seh my wife wi go ahead and do things. What yuh mean by my wife? Because a long time she been going out and a long time she see Errol up and down di street. So yuh agree fi how yuh wife stay to how yuh sound? Yuh agree? I nuh agree, but yuh glad fi how yuh wife stay? Quite a while she see Errol a run. Sometime a morning time a run and a hold him belly like him have dangerous worm. Yuh worm out di bwoy? Where I must get stuff fi worm out him? So why yuh never come up a yard and beg mi likkle worm medicine? Or yuh know seh a nuh worm di bwoy have? Mi don't waan walk up and down and a beg fi mek people know seh mi in need of nothing. If yuh see dat mi in need of something, yuh coulda give mi without people know. Petra, I'm not going to argue with you in your own yard. So it's best if mi go back a my yard, right? Yuh continue do weh yuh do. But when time yuh hear knock knock and dem jag out yuh and yuh bwoy, yuh cyaan seh I never come and give yuh di. Den mi nuh just seh to yuh seh mi a go dig a hole inna di yard, sir, inna di back a di yard, and mi a go use it. And mi a beg yuh fi talk to yuh wife, tell him seh fi delete di Nothing, and yuh nuh haffi do nothing. Mi only come and deliver di message weh mi wife seh fi deliver. And dat is good enough for mi. So if yuh nuh waan fi tek in, dog wi nyam yuh supper, mi grandparents dem used to seh. Have a great day, Petra. Mi think seh mi and yuh did good friend. Wi not any friend no more. Wi not any friend. So get dat out a yuh head. No more friendship, it cut off yah so. So because mi, Mas Jeremiah, I'm truly disappointed in you. Trust mi. Why mi cyaan believe it? Hey, Mas Jeremiah a one wicked man too, yuh know. Da man deh nuh easy, yuh know. Now, hear how di man come down yah and a talk to mi. And mi and di man talk good. Him nuh just come over mi yard and talk to mi decent and mek mi know wah deh happen. Mi cyaan believe it. Wah mek him man so wicked, man? Mi seh him cummoochin, yuh see, him coming just like him wife. Him gwaan like a him wife alone a wicked. Him a wicked too, yuh hear him come down yah a style mi. A di same ting him wife woulda do. Him think seh mi a idiot. Di two a dem a di same ting. Dat's why mi nuh have nothing fi do wid him. Mek him gweh from yah so. If him waan go spread it, him nuh spread it. It haffi blow off. A 9 day talk dat. A Ethic alongside Sister Petra. Di journey might long, but fi yuh mi will wait. Mi will bear yuh disgrace and humiliate. Nuh give up on Christ, to dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When di trumpet sound, mi be di first at di gate. Wid di lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Yeah. What it profit a man fi gain di world and lose him soul? No repentance in di grave, a just run through your bone. Mi a praise my Lord and a use my tone. Oh Lord, you are worthy to be praised. Mi nah give up, 'cause mi know di journey soon over. Mi stand firm fi mi Lord like any soldier. Michael and Gabriel tek charge right now. Clear di path and di way fi mi Lord right now. Tingle the fire in me, Lord Jesus.